soifua Afioga i le Taitai nei, faapea foi le Komesina o Puipui ma o matou tagata. Afai e talafeagai ai o le a tatou amata loa i le matou folasaga, ia, ona oo foi lea o le laolao e fesili a le tatou aiga faasalalau. When you're ready, cue. Ifo. Matou te faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei taeao fou, taeao totoa ma le taeao manino ua aumai e le Atua ia, e faaauau ai a tatou feau ma galuega, ia, aemaise foi o le feagai ai ma le atunuu i ona faiva eseese, ia, i lenei aso 19 o masina o Me 2025. Faatalofa atu i le faafofoga maimoa a si o tatou atunuu, tupu ma ee, ia, no, ia, e faapea foi faleupoluga ma le paia silasi o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Matou faatalofa atu i lenei taeao. Lea e afio atu le Afioga i le Komesina o Leoleo ma Falepuipui, e faapea foi ia le Toefuataina, ia, i le Tofa ia Auapaau. E faapea foi ona afio atu le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Tuivasa, le Komesina, ia, o Faalavelave Faafuasei ma Tinei Mu, o le matou laulau ma fai ma sui o le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tapenaga o le faamanatuina o le tutoatasi o si o tatou atunuu i le 63 tausaga talu ona tutoatasi, ia, e faailoa, e faapea foi ona logopuialii le paia o si o tatou atunuu, ia, i le polokalame ua faataoto ma ua aloaia i le faamanatuga o lenei tausaga. Ia, o se taimi foi, maua se avanoa e saunoa ai le tatou aiga faasalalau, matou te faatalofa atu, ia, i le paia o le tatou aiga faasalalau ua mafai ona tatou feiloai, ia, ma tatou laulua i lenei taeao fou. Ia, e amata sa matou folasaga e au nei, ia, ona saunoa foi lea o le Afioga i le Komesina, tulaga i le puipuiga po o le security o le tatou faamoemoe. Ia, ona lafo foi lea i le Afioga i le Komesina o Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei, ia, o ia o lo o feagai ma tulaga i le faasologa o tatou savali, ia, e faapea foi isi tapenaga eseese ua tapenaina mo lenei tausaga. O le polokalame i lenei tausaga i le faamanatuina o le 63 tausaga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu, ia, o lo o ua faapena ona tofa le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, o le a faatinoina, ia, i luma o le luma Maota, o le Maota o le Malo i le eleele fou nei, ia, po o le Maota o le Malo i nei Tagialua po o eleele fou i lenei tausaga. O lo o faagaoioi, ia, le galuega tele i le toe faaleleia o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, ia, e faapea foi ma nisi o vaega tetele o lo o toe faafou ai, ia, nisi o vaega o le Palemene, o le Maota o le Palemene i Mulinuu, ua mafua ai ona le mafai ona faataunuuina, ia, i le malae o le faautugatagi o Samoa i Mulinuu, ia, ona o lo o faatino galuega o lo o i ai, ia, ua tofa ai le Afioga i le Taitaifono, ia, e faataunuu loa le polokalame, ia, i luma Maota o le Maota o le tatou Malo i eleele fou nei, ma e le fou foi lea faatulagaga. Masalo e manatua e si o tatou atunuu le 2017, faapea foi ma le 2018 sa faatino ai polokalame mo le faamanatuina, ia, o le tutoatasi o le atunuu, ia, i luma Maota o le Maota o le Malo i Matagialua nei. Ma o le polokalame, e pei ona silafia e le atunuu, e pau le aso 1 o Iuni i le Aso Sa. E pau le aso 1 o Iuni i le Aso Sa. Ma e pei foi ona i ai i le tausaga na tea nei, sa pau ai le aso 1 o Iuni i le Aso Toonai. Ia, ae faatoa faatino ai lea o le polokalame i le Aso Sa, ia, ma faatino fai ai le sauniga aloaia faale-Malo i le Aso Gafua. I le tausaga la lenei, lea e pau tonu le aso 1 o Iuni i le Aso Sa. Ma ua i ai le faatulagaga o le tatou polokalame o le Aso Sa, aso 1 o Iuni 2025, o le a faataunuuina ai le tatou sauniga lotu faafetai o le tatou Thanksgiving Service i le afiafi o le aso muamua i le Aso Sa o Iuni, ia, o le a faatinoina ai, ia, i le malumalu o le Ekalesia Katolika i Mulivai Imakulata, o le a faatino ai le tatou sauniga lotu faafetai i le ta o le 6 i le afiafi o le Aso Sa, le aso muamua o Iuni 2025. Ma o lena sauniga o le a taitaia i le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi i Samoa, ia, le Afioga i le Susuga ia Reverend Faulalo Leti, ia, faatasi ai ma le taitaiga a le tatou National Council of Churches po o le tatou Fono Ekalesia Soofaatasi, o i latou o lo o faataunuuina ma tuufaatasia le polokalame o tofiga i le Aso Sa lea mo le sauniga lotu faafetai i le afiafi o le aso muamua o Iuni. Ona po ai lea o le po i le aso muamua lea o Iuni. Taeao ena i le taeao sesegi i le aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025, o le a amata ai ona faatulaga a tatou solo, ia, o tatou savali faaaloalo ma tulai faaaloalo i luma o le mamaota atu o le fale o le Malo i le ta o le 4 i le vaveao o le aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025. Ma e pei ona masani ai tausaga taitasi, ia, e faatulaga e ala i le fesoasoani mai o le tatou Komiti, lea e afio atu le Afioga i le Komesina, ia, o le Matagaluega o Leoleo, ia, aemaise foi le tatou Komiti, ia, e fesoasoani e faatulaga a tatou solo i le ta o le 4. Ta le 5 afifio le auvalaulia, ia, ona faasolo mai ai lea. Taunuu le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le toe 5 i le 6 i le taeao o le aso lava lea, ia, ona faatulaga foi lea ma faataunuu, ia, le taina o le vii o le tagavai o le Malo Tutoatasi o Samoa, ma faasolo ai lana asiasiga o le tulai faaaloalo o le malu o le Malo, ia, ona amata loa lea o le tatou polokalame i le ta o le 6 i le taeao o le aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025. Ma e pei ona silafia e le atunuu, silafia foi e le tatou aiga faasalalau, ia, le faiga faavae a le tatou Malo sa faamaonia i le tausaga na tea nei, ia, o lea sa amata i le tausaga na tea nei, ia, le faamanatuina o tatou tutoatasi, ia, i le tulaga i le faatino o le tatou sauniga lotu aloaia, faapea foi ma le sauniga faale-Malo mo le silasila ae o le tagavai, ia, ona maea ai lea o tatou polokalame ua faatulagaina. O lona uiga, o le tausaga na tea nei, o le tausaga nei, o le tausaga fou, a o le 2027, e 5 i ai tausaga, ia, faatoa faatino loa se polokalame tele a le tatou Malo, ia, e i ai faatasi ma faafiafiaga ma nisi o tulaga masani e pei ona o tatou vaai foi i ai, ia, i le faamanatuina o le 60 tausaga o si o tatou Malo Tutoatasi. Ma e o tatou Malo faaaloalogia e pei ona i ai lenei tausaga, e pei foi o le tausaga na tea nei, ia ua tuuina atu le palau faaaloalo i le Afioga i le Taitaifono, ia, i le Afioga i le Kovana o le Malo mai Samoa, Afioga ia Pula ma lona faletua, ia, e afifio mai, e faapea foi ma le ulu o Toelau ma lona faletua, o tatou Malo faaaloalogia ia, ia ua faamautu mai mo le tatou faamoemoe o le faamanatuina o tatou tutoatasi, ia, i le aso muamua ma le aso 2 o Iuni o lenei tausaga. Ia, o le tulaga aotetele lea o le tatou polokalame e pei ona faataoto mo aso e lua, ia, i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, ia, aua le faamanatuina o lona tutoatasi i le 63 tausaga. Ia, ae lafo atu ia i lau Afioga i le Komesina se saunoa i tulaga i puipuiga, aemaise foi nisi tulaga i aualatele, ia, e pei ona tofa i ai le tatou Komiti. Ma le faaaloalo. Ia, e muamua foi ona toe faatalofa atu i le faasausauga a Samoa i tafa e fia o le lalolagi o lo o faafogafoga mai, e tusa ai foi ma le tulaga o le taumafaiga foi o le galuega a le Komiti o le Tutoatasi o le tatou Malo i lenei tausaga. Ia, ou te manatu o lena ua saunoa atu le Afioga i le Taitaifono foi o le matou soa Komiti e tusa ai ma le aotelega o le polokalame a le Malo i aso e lua e pei ona faataatia. Mai le vaega lava ia o le saogalemu, ia po o le security o le tatou faamoemoe i le tutoatasi o le tatou Malo, ia o le Aso Sa lea e faatino ai le faigalotu, ia o le a faapea ona i ai foi ia malu o le Malo i le tulaga o le faigalotu. E le tapunia le tatou auala i le Aso Sa lea o le sauniga lotu o le tatou Malo, le aso 1 o Iuni, o le a tatala lava le auala o le aua le feoaiga a le mamalu o le atunuu i le Aso Sa. Seivagana ai le aso Gafua, le aso 2 o Iuni, o le a tapunia ai le auala mai le itula e 4 i le vaveao le agai atu i le 9 i le taeao, pe a faapea e faatino le polokalame o le tatou tutoatasi. A faapea lava e oo atu i le ta o le 8 ua maea ese ia savali ia o le tutoatasi, o le march past, ou te iloa le taimi foi lena o le a toe tatala ai le tatou auala. Ae o le faamoemoe lava ia o le 4 mai le vaveao seia paia le 9 i le taeao tapunia ai le auala, ma o luma o le Ofisa o Leoleo, o i ina o le a tapunia ia ma lalo o le uati i le tulaga lea i luma o le NPF, o i ina o le a tapunia a o faagasolo le polokalame o le sisiina ae o le tagavai o le tatou Malo i lea taeao. Ma o le a i ai foi ia malu o le Malo i le faamoemoe, le gata o le tatou savali faaaloalo, tulai faaaloalo a malu o le Malo, ia aemaise foi o tulaga i puipuiga o le saogalemu i malu o le atunuu. O le a faapea ona autovaa mai, ia e molimauina foi le faamoemoe i lea taeao. O le tulaga foi i le faamoemoega o le tuuga i luga o le tagavai o le tatou Malo i lea taeao, ia o le a faapea ona galulue ai le Matagaluega, ia faapea foi ma se tasi foi o sui o le Fono o Sui Tofia, o le a faapea ona sisiina ae le tagavai o le tatou Malo i le taeao lea o le aso Gafua. O le tulaga i le toe tuuina i lalo o le tagavai o le Malo o Samoa, ia o le tulaga lena o le a faatino e le Matagaluega, ia i le itula e 4 i le afiafi o le aso Gafua lava lea. E a maea ia polokalame, ia aemaise foi o le taumafataga foi o le a talimalo ai le tatou Taitaifono ma le Faigamalo i tatou malo faaaloalogia i lea aso faamanatu o le tatou Malo. Ia pei o le aotelega lena o le tulaga o le faatulagaga o le saogalemu o le tatou polokalame, ia ma o le a faaavanoa foi tua atu o le nofoaga ia o le a tapunia i lea taeao, ia mo sa foi ma taavale a le mamalu o le atunuu, o le a faapea ona autovaa mai e molimauina, ia ma i latou foi o le a faapea ona savavali i lea taeao, i nisi o aoga ma faalapotopotoga foi, ia o le a faapea ona resitala mai, o le a faapea lava ona galulue faatasi le Matagaluega ia ma le Komiti foi o le Tutoatasi o lo o faagaoioia ia le tulaga ia tatou solo i lea taeao, pe a faapea e maea ona tuuina ae i luga ia le tagavai o le Malo o Samoa. E pei o le aotelega lena o le tulaga o le saogalemu, ia aemaise foi tapenaga a le Matagaluega ia mo lea taeao pe a aulia atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, malo faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Soa Komiti o le Tapenaga o lenei tausaga. E piipiiama foi se lagona ma se manatu, ia e faatalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu i o lo o maua mai lenei faasilasilaga po o lenei faasalalauga, e gata i totonu o Samoa nei e faapea foi i atunuu mamao. Malo le soifua manuia. Talofa lava i le vaega o le polokalame ua tofia foi o lou nei tagata aemaise o le auaunaga o le Pulega o le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O le vaega lenei o savali o le March Past mo le taeao lea o le faamoemoe. Tulaga masani lava ia e tatau ona resitala mai, resitala mai aoga, aoaoga uma, aoga amata, ia aoga tulaga lua faapea foi kolisi, Ueniverse, faapea foi aoga faaauau. Ia o a foi lava ia tulaga o i ai, ia tatau lava ona resitala mai. O lo o ua tala foi le Matagaluega o Aoga ia mo le faatinoina o resitala. O nai vaega taua e manaomia i le resitala, ia o le aoga, o le a le aoga, o a mea o lo o le a le tausaga na faavae ai le aoga, o le a foi le aofai o le fanau o lo o mafai ona aoaoina i totonu o le aoga. Uma le tausaga faavae, ia ma ni matatia na mafai ona ausia. O le agaga lava ina ia mafai ona faalauiloa ia le mamalu o le atunuu i le tulaga aotelega, i ai foi ia le aoga i lona tulai mai. Faapea foi i faalapotopotoga tumaoti, faalapotopotoga a le Malo, faapea foi le kalapu ia ma sosaiete, ma a foi lava ia tulaga tuufaatasiga o ia vaega, ia e manaomia lava ia le resitala mai, ia ma aumai se faamatalaga e tusa ai foi o nei faalapotopotoga, ina ia mafai ona faafofoga foi le mamalu o le atunuu ia i le taualumaga ia aemaise foi o ni vaega ausia aoaotetele ia na oo foi i ai ia nei faalapotopotoga ma organization. O le isi vaega e fia oo lava i ai se faamatalaga i tatou solo lava ia i le taeao, ia e tatalo atu ma le agaga faaaloalo, ia e i ai lava nisi foi o aoga amata, aemaise foi aemaise lava i tausaga taitasi o i ai aoga a latou e le i ai manaoga faapitoa, ia o i latou lea e tele lava ona ave i ai faamuamua. E tatalo atu foi i le tatou mamalu o le atunuu, ia se i utagia ia le tulaga lea i fanau iti, faapea foi ia i latou e i ai manaoga faapitoa. E i ai foi le vaega lea e tatalo atu ai foi ia lava tapena ma lava sauni le fanau e agai mai ai i vaega nei ia ina ia aloalo pe avoid ia aua ne i tulai mai ia ni faalavelave ia aemaise ia i tulaga o le le atoatoa o le malosi ia faatino ai la ia tulaga. E tatau lava ona tapena lelei le malu taeao o le fanau ia agai mai la ia lea mo le tatou faamoemoe. I nisi vaega o le polokalame o lea ua tatala foi ia le tulaga i faleaiga, food stalls i lumafale nei, ia aemaise foi o le vaega ua laugatasia ma lautogia foi e faatino ai le faamoemoe ia mo faleaiga, aemaise lava i le mamalu o le atunuu faipisinisi laiti o lo o faatinoina lea auaunaga. O lo o tatala, ua tatala le avanoa ae tatau foi ona resitala mai, resitala i le Matagaluega o le Siosiomaga MNRE ina ia mafai ona mautu ma maopoopo ia nei tulaga. O le tulaga e manaomia tele ia po o le a tonu ia faamatalaga e tatau ona tuuina mai ia po o le a tonu ia le fuafuaga o lo o taumafai e faatino ai le gaseseina o meatausami, meataumafa, ia mautinoa foi ia o lo o saogalemu, ia aua e i ai foi ia Tulafono i lalo o le soifua maloloina, ia faapea foi le Tulafono i lalo o le saogalemu i tulaga tau afi, ina ia mautinoa ia o lo o saogalemu uma vaega nei. E i ai i latou e mafai ona asiasia ia ma vaaia tulaga o le saogalemu, ia aua ne i tulai mai vaega nei, a o lo o ua tatala foi le resitala a faapea o lo o i ai se fuafuaga e faatino ia i faleaiga i lea lava aso, ua faamoemoe le 63 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia o lo o tatala le avanoa ae tatau ona resitala mai i lalo o le Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, mo le tele foi la lena o vaega e toe tatalo atu ai foi, ia se i tautuana le saogalemu lautele, ia le faataua e tagata uma. Pei na o ni vaega ia e au i ai se lagona ma avatu ai foi se faamatalaga ina ia tapena i ai mamalu o le atunuu ia, ia saogalemu i le faatinoina o le faamoemoe o le 60 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou Malo. Faafetai tele mo le avanoa, lau Afioga i le Taitaifono, Soa Komiti o Tapenaga. Ia, ua saunoa atu le tatou Komiti, fai ma sui o le Afioga i le Taitaifono, ia e faapea foi le Komiti o Tapenaga mo le faamanatuina o le 63 tausaga o si o tatou Malo Tutoatasi. Ua i ai le polokalame o le Aso Gafua ua atofa o le aso malolo. Aso Gafua aso 2 lena, o le aso 2 lena o Iuni, a o le lona aso Gafua, ia o le aso lena lea ua atofaina, ia o le aso malolo mo le faamanatuina o le Tutoatasi i lenei tausaga. Ia, o se matou folasaga lea, i le faafofoga mai o le paia o si o tatou atunuu. Ia, aemaise ia, i le faataotoga ua i ai le tatou polokalame, ia, o vaega taua ma vaega togia eseese, pei ona saunoa atu Afioga i Faauluuluga nei, e le gata i le saogalemu o si o tatou atunuu, ia, e faapea foi i luga o taavale afi ma vaega uma e manaomia, ia, ma tulaga foi o lo o i ai le tulaga faapisinisi o lo o faatino, ia, o vaega eseese uma na, ia, ua faataoto atu. Ae lafo atu ia i le tatou emu faasalalau, ia, i ni vaega e fia saunoa ai po o ni fesili, ia, matou fiafia foi e tali atu ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. E matau atu na o le lua tatou malo malaia, o le Toelau ma le Kovana ma le Faletua mai i Ofisa. Sili atu fuafuaga nei ma tapenaga o tatou toatasi. A o le tatou valaaulia, faatupe e tatou le malaga mai ma le nofo i inei ma le toe foi. Ia, faafetai lava Galu mo le fesili. O tulaga lava ia masani i le tatou fetaaloloa foi i tatou malo faalaumia e faatupe lava e le Malo o Samoa le tulaga o mapitaga o le a nonofo ai i inei i Samoa. Ia, i o tatou principal guest, ia, o loiga faapea o Afioga i le Kovana, Kovana ma le Ulu Toelau, e faatupe la tatou apitaga, ia, ma taumafa foi, ia, mo le tausiga o tatou malo faaaloalogia o lo o i ai. A o tulaga ia i pasese o vaalele, e faatupe e latou. O le a le tulaga ua sa masani ona faatino tatou faaaloaloga faaleaganuu. Ia pei e matau atu i nai Singapore e oo atu pei ua faale mamafa tele le tatou expenses i tulaga ia aua sa mapo lava le tatou tapenaga i faaaloaloga nei. Ia a o lea o le a se tulaga i le tapenaga lena mo le tatou Malo? Ia, o le feliuaiga o le tofa a le tatou Komiti ma ave ai fautuaga i le Kapeneta, e moni a oe, sa mamafa i tulaga ia, ma ua silasila foi le Komiti ina ua fesuiai ia faiga faavae mai le 2016 2017, toe silasila ai le Komiti, ia, i lena foi vaitaimi, lea la la e sosolo ai lava tulaga ua faamama ia le tulaga i le mamafa i tapenaga i le aganuu. Ou te silafia foi i galu sa i ai siiga manu alafa ma i na taimi, ia ua le toe faia i nei taimi. Ae e i ai lava meaalofa e tapena e le tatou Komiti, o laei, ia, ma tulaga aloaia lelei, ia, mo tatou malo faaaloalogia, a ua le toe oo i le mamafa lea sa i ai i na vaitau pei ona tatou i ai. O le faiga faavae lea na e taua e tai 5 tausaga, ia ona faatoa tapena lea o se polokalame tele foi lele i le isi tausaga lea atoa le 5 tausaga. O se faiga faavae a faigamalo ia e omai i lea taimi i lea taimi, pe o faigamalo lea i le taimi lenei, a o se faiga faavae a omai se isi faigamalo, pule lava latou pe faaauau pe sui. Ia, faafetai. Ia, ou te manatu foi i faiga faavae galu o faiga faavae, ia, e tapena e Matagaluega. I le case la lea, e tapena e le Komiti o Tutoatasi. Ia, ave foi la ia i luma o le Kapeneta e iloilo ai. Ia, o faiga faavae, ia, o mea e fetuunai i lea vaitau i lea vaitau. Faiga faavae foi la lea, lea ua taoto lea na amata tausaga na tea nei. Ia, a finagalo foi le ia le Malo e fesuiai, ia, o lena, e fetuunai lava le tulaga, o le agaga ia foi lele na faatapena ai faiga faavae, ia, ina ia faataotooto lelei ua lava ia aso tetele, ia, e fai ai se, tai pei foi o le 60th, lea e tausaga atoa sa faatino ai le tatou galuega ma le celebration a si o tatou atunuu. Pei o le tulaga lena, o faiga faavae lava ia, ia, o mea e fetuunai mai lea taimi i lea taimi. Ua lava, e tumau lava le $100,000 lea i le paketi o le Sisinafoa po o le TGA. Ioe, e 200,000 le, ia le allocation lea e i totonu o le budget a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, fai ai tapenaga mo le tutoatasi. E faapena foi la le tausaga faaletupe lenei. Where's the state lunch? Sorry, ke isi. E leai se state lunch, e i ai lava le 4,000 a le Palemia. It's not a state lunch. Ae o le taumafataga lava ia mo le auvalaulia atoa lea o le a valaulia, ia e faatino lava i tulaga i luma i le taimi e maea ai, pei foi ona i ai i le tausaga na tea nei ma isi tausaga. Ia, ae i ai lava la le faaafea ai a le Palemia, ia, e le o se tulaga foi lele tai pei ua state lunch lona uiga, it's a big thing. O le tulaga le tuuina i lalo o le fua ua e matau atu le polokalame i le uma o le march past foi lele i le taeao. Ae o le uiga la a taape le taeao lea ua uma e ona toe afifio mai lea o malo valaaulia ma le atunuu i le taimi lea e fai ai le sauniga. Faafetai mo le faafesili. O le tulaga lena o le a foi le toe tuuina i lalo o le tagavai a le Malo o Samoa i le afiafi o le aso lea. Ma e leai se polokalame na o le Matagaluega lava e agai mai e tuu i lalo le tagavai. E pei foi o isi tausaga i tuanai. O lona uiga la e faa foi lele le fesili lea ganu ia te i ua toe sese mai tatou Malo, e leai, na o le Matagaluega a le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e omai tuu i lalo le fua i le ta lea o le 4 i le afiafi. O lona uiga e uma lava tatou polokalame i le taimi e uma ai le taligasua lea e fai pe a maea le tatou march past. Faafetai mo le faafesili. O le taimi nei o lea ua tatala le resitala. Ae la ua tatala le seia oo lava foi i le aso muamua, le aso 31 o Me, ia, tuufaatasi ai ia resitala, o aoga, ia ma faalapotopotoga. Ia ai foi lava ni latou o sui o nuu ma afioaga o lo o fia auai i le faailogaina o le 63 tausaga, ia o lea ua tatala le avanoa i le taimi la lenei, ae resitala aoga i le Matagaluega o Aoaoga, ae o faalapotopotoga ia ma sui o nuu ma afioaga, ia o lo o ua tatala foi le resitala i tai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Le tulaga. Molemole la Fili, le 200,000 lea e allocate mo tapenaga o le e fia se seleni ua tuuitiitia pe faasao mai ina ua tuuitiitia ia le celebration lea i le tai 5 tausaga faamolemole. Ia, e pei lava foi ona faailoa atu, a tele lava le polokalame, tele foi ona expenses. Ia, a laitiiti foi le polokalame, ia, e laitiiti foi ona expenses. E faapena foi la i le matou matau i le polokalame o lenei tausaga, pei foi o tausaga na tea nei. Ia, aua o isi vaega eseese uma e pei ona i ai tatou faafiafiaga, pei ona i ai foi ia tatou faaaga tama i le tai. Ia, o seleni uma lava e faatupe ai vaega na. O lona uiga la lea ua leai nei i le taimi lenei, ia, e, o le a faasaoina foi lena vaega tupe a le tatou Malo. Le 200,000 lea, o a la isi tapenaga ia e aofia i totonu faamolemole? Good. Ia, o le o vaega eseese, aua e eseese komiti a le tatou tapenaga. E i ai le Venues Committee. O latou na e tapena uma lava mea tau stage po o le fola e afifio ai le aualaulia, o tatou faleie, ia e faapena foi ma le tulaga i le printing o tatou polokalame, ia e faapena foi la ia ma le feagai ai ma tatou malo faaaloalogia, o taumafa po o taumafataga mo le atunuu. Ia o vaega eseese uma na e allocate ai i totonu o le tatou galuega lea. Ia e uma la e faiga la e aumai uma budget i luma o le subcommittee faapena foi i le malu o le Malo pe a i ai ni vaega moomia e le afio atu le Komesina Tanuvasa foi. Ona aumai lea i totonu, ia tuufaatasi ai laia e fai le process masani a le Malo. E end up uma la i o ia Saulaititi i le Treasury ona faatino ai lea o le disbursement o tatou funds e faatino ai vaega uma. E pei lava foi o ala masani i tulaga tau quotations o konekarate, ia latou te faatinoa ia faataitaiga o le fola lapoa lea o le a fai i luma i i, ia e tasi foi lena tupe tele e faatino ona e manatua foi e leai se fixture pei o taimi o le nuu. Ia o i la e ono ia o le a fai atoa ai le stage tele lea, ia e fai atoa le mea fou. Tasi foi la lena vaega ia ma allocation ia ma tulaga i tents o tatou mea faaleo televeleo, vaega masani, celebrations i tausaga taitasi e pei ona masani ai. O i ina la e fai ai le allocation o tulaga ia i tatou vaegatupe. Le tuugavaa faamolemole lau Afioga, o lea ua taofi, taofi lava tuugavaa pe faamoemoe i le Minisita Leoleo. Ia, e le o faataunuuina tuugavaa i lenei tausaga ma le tausaga, ia, ae e a faapea o le 2027, ia o i ina foi e toe liuliu ai foi le tofa a le Komiti ma ave se fautuaga i le tatou Kapeneta, Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, i ni events e faatino ai tatou sporting events, because that's part of the sporting events i mea o tutoatasi. Ae leai i le tausaga lenei. Ia, o tulaga lena e i ai, o tulaga masani lava lena i tausaga uma, e afaina lava ia fagafaiga e 21, tusa ai foi ma le taimi e sisi ifo ai le tagavai o le tatou Malo. Fai atu faamanino faamolemole po o fea amata ai Savai, fefe faaiu ai faamolemole. Malo faafetai. O i ai le fuafuaga e faapotopoto uma ai lava i le paka taavale ia lea e i luma i Savaii. O le a aumai foi ia barricades o e mafai ai ona maopoopo i luma i ina. Ia, o lo o i ai lava la lea o le tulaga e faaopoopo ai ma tapena mai ai le savali mai totonu i luma o le lumafale nei. Mai tausaga, sorry, mai tausaga ia ua mavae ae le i faia ia suiga fou ia. How much did the government spend on Independence Day? Faamolemole. Ia, e pei ona fai atu, e eseese lava le budget. A faapea e a foi e faataitaiga, 2012 i le tatou i le tatou 50 tausaga. E le ova ma le 5 miliona na faatino ai. Ma tou te manatua foi tatou uma lea sa i ai. Ia o se polokalame tele, ia lena foi polokalame. Ia faasoa mai lea le i isi tausaga. E average lava pe a faapea e fai i tulaga i faafiafiaga ma vaega faapena. You're looking at half a million or a little bit more. Ia, o tausaga la lea i le 60, e ova ma le miliona. Sa allocate ai e faatino ai lena foi polokalame. Pe a manatua mai, e tausaga atoa sa faatino ai. Ia, e faapena la le fesuisuiai i vaega eseese. Ia, ae over the last 2 years, tai pei la o last year ma le tausaga lenei, ia, ua reduce foi le ia le amount o tupe e moomia ona faatino ai, ia, ona o le tulaga i le faataotoga lea ua taoto ai le polokalame. Na i ai se seleni na totoe mai i le celebration last year e toe fesoasoani i le tatou sisigafua i lenei tausaga? A faapea e totoe tupe, ia, o le process masani ai a le Malo, by the strike of 30th of June, everything comes to a stop. O la tupe e toe totoe, it goes back to the purse o le Malo. Ia, e le toe taua la tupe na i tupe nei, ia mafai foi le allocation of budget, that's how it works. E le faapea la, a i ai ni tupe faasao, ia pe a o matou ministries, a i ai tupe faasao, e toe alu uma i le purse a le Malo, ia ona toe faatino lea treasury o process masani. Ia toe redistribute pe a pasi e le Palemene le budget. Faapena foi la le mea lea. Ua le fai ni faafiafiaga? Leai, ua leai ni faafiafiaga. Ae i ai faafiafiaga manaia lea e Kapeneta. Faafiafiaga i le Afioga i le Komesina ma le Malo. E le kuma le polokalame ua galo ona avatu. Ae uma loa le tatou solo, ia fou mai loa le faafiafiaga a le faili a leoleo ma le latou tulai faaaloalo. Ia o le a tou vaai foi i ni mea fou e ua logo mai matou. O le a sili atu mai loa le tausaga lea lea na tea nei. I le taeao lea, ae le o le afiafi, a o le taeao lea, e uma loa solo, fou mai loa i totonu. Ia ma le faafiafiaga ua tapena e le Afioga ia Aumau. Masalo o le a saasaa ai le Komesina. Ia, lea sa tau fesili atu lau Afioga. Ia, pe i se isi vaega e fia saunoa ai tatou aiga faasalalau. Ia, o le paia e o le atunuu i ona tulaga faalupe, ia, ua faafofoga mai, ia, le taumafai atu o le tatou Komiti, fai ai ma sui o le Afioga i le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitaifono, ia, ma le Komiti o Tapenaga o lenei tausaga, faamanatuina o lou 63 tausaga, ia, talu ona tatou sapaia le tatou Malo Tutoatasi. O le tatalo a le Komiti, ia, aua le itia e le Atua, ia, taitai atu le soifua o le paia o le atunuu, ia, i aulia lona aso fanau. O vaega masani, tatou te manatua ai pea i latou na mua i malae, ma latou asa ia faigata o taeao ma sua o le taeao ia i le tausailia o le tatou Malo tuutasi. Lea ua tatou pale, ia lea foi ua tatou sapaitali ia le malu ia o le toelau. Ua i ai faamanatuga i lenei tausaga ua atoa le 63 tausaga ua toe o ni nai vaiaso. Ia o le tatalo a le Komiti i le Afioga i le Taitaifono, ia tatou faamanatu faatasi i le agaga o le faafetai ma le loto maualalo, ia ma o tatou mauli e tumu i le faafetai i le Atua, aua o Ia na afua ai le tatou Malo Tutoatasi, o Ia foi o lo o tu pea i tu taumua i Taisou, ia i le savaliga a le Malo Tutoatasi o Samoa, e faapena foi se faatuatuaga e taitai pea e le Atua i ona aao alofa ma lona filemu, le savaliga a le Malo Tutoatasi o Samoa e pei ona i ai le faamanatuga o lenei tausaga. Ia manuia le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Matou manatua foi i lenei vaiaso, ia o lo o alo le Ekalesia i le Faalapotopotoga Kerisiano i Samoa, le EFKS, faalagamaea e ala i usugafono a le Ekalesia i lona laumua i Malua. Ia, matou faamanuia atu le usugafono i Afioga i Taitaifono, Fono Toeaina, ia faapea foi le loaloa o faafeagaiga ma usugafono, ia aemaise lava i latou malaga mai i atunuu mamao. Malo le usufono. Matou tatalo ia manuia faiva o lenei vaiaso, ia aua se ai o le Ekalesia ma ana faalagamaea, ia ma ona tupulaga, aemaise o i latou e soifua tapuai i si o tatou atunuu. Ia, mai ia i matou le Afioga ia Auapaau ma le Afioga ia Tanuvasa, fai ma sui o le Komiti, matou faamanuia atu le amataga o galuega, ia aemaise foi o le aveesiga o feagai ma le atunuu i lenei vaiaso. Faasoifua ia.